Ini adalah hiburan yang paling sebenarnya hari ini saya itu disuruh masuk, tapi nggak tahu kenapa dalam hati saya ingin menikmati waktu bersama Mas Jo, dan kita masak bebek. Kita ceritanya camping kecil-kecilan gitu ya. Nah, ini tandanya dia udah matang itu seperti ini. Pemancing kita, tapi dia sebenarnya udah dapat banyak tuh. Mancing handal kita, guys. Ayo makan dulu Mas Jo. Ini biar kita masukin video nih, biar pemirsa di seluruh alam semesta melihat. Oh, lihat, dapat nih. Oh, tapi ternyata ikan yang halus, seperti yang halus. Sebenarnya hari ini tuh banyak sekali nih menunya. Ada mie juga, ada bebek, terus option terakhir nanti masak ikan itu, dan kita nggak tahu. Wes, patah ini Mas Jo. Ini udah asli matang nih. Dan sangat simpel, kita cuma butuh kompor kecil seperti ini dan wajan kecil juga, murah. Ini daging bebek. Dan irit sekali ini, gasnya mungkin masih banyak. Wah, lihat. Udah. Kami ayo nak, lanjut nak, silakan nak, oh. Kamu Duduk, sek, halo bos. duduk. Nah, oh sorry nak, makan dulu. Ada nusul arah curug. Nah, ini masjid paling bomai. Oh. Makan siang dulu guys.
Enak kan Mas. Titik lah udah titik. Wah, Bayan. Halo Bang Abe, ini Mas Donnya. Oh Bang Abe, halo. Mas Revan juga lo, Mas Anjang. Anjang ini tidak bener ya. Anjang Sipal. Ayo. Semakin andalan kita. Pengelanya. Aduh. Sederhanaan tapi menyenangkan. Pengelana monggo lah. Biar arah ke surut ini tuh. Ini arahnya ke surut. Ini kita sepeda mandek ini. Kalau mobil. Bang Abe, kapan kita bersama kayak gini? Mas Revan, mantep mania. Percaya gue mesti nih. Bonggol bareng. Sak susu dan mangga. Bonggol apa minggu? Apa masuk? Nggak mancing. Ini juga masih ada minyaknya kalau mau goreng. Ini harus Angolana ini harus masuk YouTube Masjid Sunan Kalijogo ini. Soalnya ini agenda dari masjid. Biar ada konten. Jadi masjid itu kan apa saja masuk gitu loh, ada minton, ada bola, ada mancing. Pokoknya yang terbaik buat warganya. Ini banyak nih, ini. Nami, anak apa? Masak. Kemudian sederhanaan yang menyenangkan guys. Itu jangan gitu. Bang, di partai kedua jam 4 untuk mana ini? Orang juga namu. Banyak kan bingkas. Shopping. Siapa? Petruk manusia torai. Saya buat Petro. Hek.
danau. Oh, Kang Yayan cepat ini. Ayo, silakan ya. Arah Danau Undong, Nah, danau yang naik. lurus. Lewat anu apa? Aspal, di aspal. Betul. Udah kita truk kita konyak ya. Truk. Besok. Buat. Terus sambil melo sedikit, Bro. Aku mau ini kuat ini mah, ya. Oke, Pak pulang besok. Tur. Loh, nanti kan pengajian. Oh, iya, iya. Banyak. Ora apa-apa, ora singgu, ora duduk ora apa-apa. Alhamdulillah guys, acara makan sudah selesai dan ini teman saya. Ini juga lagi kelas ini, guys. Ini masuk YouTube. Itu Ya, ini masuk YouTube. Live. Dia sudah kenyang sekali nih. Tuh, Tuh masih banyak masih ini. banyak tapi nggak habis. Buat ronde kedua karena ini baru jam 1 sudah waktunya duhur. Kita istirahat, Makan nih. nanti lanjut mancing lagi. Nih. Pemain angler kita dari Wonosobo ini luar biasa nih. Kalau Galatama di Edin. Indonesia Ayo. pasti luar biasa dia. Rene sus. Penting karo happy, gawe senang urip. Oke guys, ini Musim dingin pun oke. selesai dulu.